On fait un crumble aux pommes ensemble. On épluche 6 pommes. On les coupe en cubes. On les dépose dans une poêle avec un sachet de sucre vanillé et de la cannelle. On ajoute un fond d'eau. On laisse compoter une quinzaine de minutes. Pour le crumble, on mélange du bout des doigts 100 g de farine avec 80 g de beurre et 80 g de sucre, jusqu'à obtenir une texture sableuse. On verse les pommes dans des ramequins ou un grand plat. On dépose le crumble sur les pommes. On enfourne 20 minutes pour les ramequins et 30 minutes pour un grand plat à 180 degrés.